Mul väga hea meel, et teid siin nii palju täna näha. Minu nimi on Veiko Lember, ma olen Nurks Instituudi direktor. Korraldame seda tänast avalikku loengut koos siis Nurks Instituudi ja Targa linna tippkeskuse tiimiga. Mul on väga hea meel tervitada Euroopa Parlamendi liiget Kaja Kallast täna siin meie ees. Ma arvan, et ma näen see auditooriumis on väga erineva taustaga inimesi, mis ongi, ma arvan, tänase loengu peamine mõte. Mõttevahetuse peamine mõte, et me oleme jõudnud oma tehnoloogilise arenguga, ma arvan, täna olukorda, kus meil on tohutult palju tehnoloogilisi võimalusi, aga neid igapäevaseid lahendusi võib-olla need ei ole nii lihtsalt tulema. Ehk et tehnoloogia on muutunud ka juba, mitte mõneti, vaid kindlasti muutunud ühiskondlikuks väljakutseks. Kuidas riigid reguleerivad, kuidas inimesed käituvad. Samavõrra, kui me tahame paremat elu, siis samavõrra on täna oluline juba see, et me oskame koodi kirjutada ja see, et me oskame siis seda tehnoloogiat kuidagi siis teadlikult ja vastutustundlikult ühiskonnas levitada. Sellest kõigest, vähemalt osaliselt sellest tuleb kindlasti ka täna juttu. Meie plaan on selline, et siis esimene osa oleks kuskil 45 minutit circa pikk, mis järel siis tuleb selline küsimuste-vastuste voor. Kujutan ette, et kui kellelgi on kohe küsimusi, et ilmselt võib ka siis ju kohe küsida. Ilma siis pikema viivituseta ma annaksin sõna Kaja Kallasele. Aitäh! Tere siis ka minu poolt ja ma ütlen, et see on ühest küljest ikka paras julgustükk tulla Tehnikaülikooli rääkima sellisel teemal, et tunduvalt kindlamalt tunnen ma nendel teemadel rääkimas ennast siis Euroopas, sellepärast et Euroopas eestlased teatavasti on digiinimesed, nii et keegi selles, mis ma räägin, absoluutselt kahelda ei julge. Ja see on väga positiivne. Teine asi muidugi on see, et see on nagu tasuta asjadega on alati. Mul oli kunagi üks ülemus, kes alati nõudis, et kui sa tahtsid mingile koolitusele või loengule minna, et siis sa pidid mingi osa sellest ikkagi ise nagu maksma. Sest ta väitis, et kui inimesed saavad tasuta midagi, siis nad seda ei hinda ja et siis sa tegelikult ei lähe sinna kohale ja nii edasi. Nii et mulle tundub ka, et kui sa siin alguses ütlesid, et see loengule kuidagi oli kõik kohad läksid ruttu täis, siis praegu siin tundub nagu kohti olevat, et ilmselt inimesed panid ennast kirja ja võib-olla ei tulnud. Euroopa Parlamendis on see pidevalt probleem tegelikult just see, et sulle tähendab väga kõrgel tasemel inimesed tulevad sulle erinevatest asjadest rääkima, mis on kõik väga põnev ja erinevaid selliseid koolitusi on ja kõik on tasuta, muidugi kõike seda on nii palju ja seal on tihti see sama, et inimesed tegelikult lõpuks vaatavad, et ohoo, et nii tore ja siis tuleb veel midagi vahele ja siis kuna sa ise pole nagu panustanud sinna midagi, siis sel hetkel, kui see siis on, siis tundub, et ega midagi ei ole, kui ma sellest ilma jään. No ega võib-olla ei ole ka midagi, kui sellest ilma jääda, aga igal juhul ma olen siis teie jaoks sellise asja ette valmistanud, et see kogu teema on siis Euroopa digitaliseerub, et mis juhtub töökohtadega ja iseenesest on see pealkiri on juba nagu naljakas, et selles suhtes, et mis asi see nagu digimajandus üldse on, et võib-olla näiteks kui küsida teie käest, et kui suur on elektrimajanduse osakaal kogu majandusest, siis kõik vaataksite mind nagu täiesti nagu küsivate silmadega, et mis mõttes elektrimajanduse osakaal, mis majandus see elektrimajandus on, sest kogu majandus on elektriga seotud. Et tegelikult ma arvan, et paari aasta pärast on see sama küsimus, et kui suur on digimaailma või digimajanduse osakaal kogu majandusest tundub juba täiesti jabur, sest et kõik asjad on ikkagi nagu digiteemadega seotud. Ma panin siia
siis natuke statistikat selle kohta, mida siis digimajandusega seoses välja tuuakse. No iseenesest öeldakse, et kasv viimase 5 aasta lõikes siis digitaalmajanduse kasv võrreldes siis arenenumate riikide majanduskasvuga on üle 21%. Samuti öeldakse, et siis see digitaalmajandus või eraldi siis äppide loomine või teenused siis, mis nutitelefonidele on tegelikult ainuke valdkond, mis majanduskriisi ajal kasvas. Arenenud majandustest tuleneb kuni 85% majanduskasvust innovatsioonist, ehk siis kõik uus, mida luuakse, on siis see, mis toob majandusele kasvu. Samamoodi oodatakse, kui kõiki neid prognoose vaadata, siis oodatakse, et digitaalmajandus kasvab ligikaudu 7 korda kiiremini kui Euroopa sisemajanduse kogutoodang üldiselt. Kui töökohtadest rääkida, siis 2012. aastaks oli see äpimajandus loonud ligi 500 000 uut töökohta. Kui me nüüd mõtleme selle peale, et tegelikult need nutitelefonid tulid alles 2007. aastal, et varem neid asju üldse ei olnudki, siis see on nagu täiesti uus majandussektor, mis on juurde tekkinud ja ennustatakse siis seda, et 2013-2018 aasta siis vahemikus kogu see äpi arendajate, siis telefoni äppide arendajate arv kasvab 1 miljonilt 2,8 miljonile. Nüüd muidugi hea küsimus on siin kohe see, millega meie näiteks Euroopa Parlamendis väga tihedalt tegeleme, et üks asi on need äpid, aga teine asi on need platvormid, et ütleme, kui teil kõigil on see telefon, seal on need platvormid, mille kaudu need äppe saate nagu osta, siis seal tekib see nii-öelda pudelikael, et kuidas kõik need, kes mõtlevad välja erinevaid lahendusi, tegelikult nende inimesteni jõuavad ja kas selleks on vaja siis eraldi reegleid nende platvormide jaoks, kes siis nagu, mille põhjal siis saaks otsustada, et kellel on nagu õigus pääseda sinna pildile või kellel seda õigust ei ole, et kes tegelikult siis saavad nii-öelda kasvule ligi ja kes ei saa. Nüüd mulle iseenesest meeldis Moises Naimi raamatus The End of Power, räägib siis ka sellest digitaalrevolutsioonist ja ütleb, et põhimõtteliselt see baseerub nagu 3 revolutsioonile. More mobility and mentality revolutsioon, ehk siis sisuliselt see, et meil on kõike rohkem kui kunagi varem, meil on rohkem riike, meil on rohkem inimesi, meil on rohkem informatsiooni, meil on rohkem ka valikuid seoses sellega, et ma näen kohe, seal on üks siga, me tegime seda just mingi 15 minutit ennem seda siia tulekut, nii et ühesõnaga palun vabandust, kui meil on kiiruga veel seal vead sees. Igal juhul, et see rohkem on see, et me oleme kõigega nagu, me tahame kõike rohkem ja meil on ka rohkem. Meil on rohkem valikuid ka, kui näiteks meie vanematel. Ma muidugi ei räägi isegi seda, et võrdluses nõukogude ajaga meil on tohutult palju valikuid, aga ka vabas maailmas olevatel inimestel on tunduvalt rohkem valikuid, kui neil on kunagi varem olnud. See informatsioon, mis meieni jõuab, seda on liiga palju, et keegi suudaks seda üldse hoomata. Mobiilsusrevolutsioon põhimõtteliselt tähendab siis seda, et nii inimesed, kaubad kui raha liiguvad ükskõik millistesse maailma paikadesse meeletutel kiirustel, et see pole enam mingi probleem, et inimesed ei mõtle enam nii lokaalselt, vaid inimesed mõtlevad tunduvalt globaalsemalt. Siin on näiteks ka huvitav alati tuua seda välja, et kui rääkida ettevõtjatega, kui rääkida nooremajaliste ettevõtjatega, kellel on plaan mingi uus siis idufirma luua või mingi uus idee, siis nemad mõtlevad oma turuna alati nagu globaalset turgu. See ei ole kuidagi kitsendatud siis geograafilistele turgudele. Samas, kui rääkida vanemate ettevõtjatega, siis nemad väga tihti on keskendunud ainult siis kas Eestile või võib-olla Venemaale. Siin on muideks üks huvitav aspekt veel, mis puudutab keelteoskust, et väga selgelt keelteoskus piirab ka seda mõtlemist, et kui kaugele sa oma turgu nagu näed. Ja loomulikult, kui vanemad ettevõtjad inglise keeles pole väga tugevad, siis nad seda kõike nagu ka kardavad, mis sinna
siis väljapoole seda oma mugavat keelekeskkonda jääb. Ja kolmas on siis see mentaalsusrevolutsioon, mis tähendab seda, et meie suhtumine, meie mõtlemine nende samade asjade üle, mobiilsuse ja kõige selle üle, mida meil nii palju on, see on ka väga palju muutunud. Meie ootused kõigele sellele on muutunud, tähendab meie ootused ja püüdlused tuleviku suhtes on ka muutunud. Meie ettekujutused sellest, kuidas me kunagi elame, on muutunud. Siin on näiteks huvitav, et kunagi ma lugesin 1969. aastal kirjutatud raamatut Hubert Kahn The Year 2000 ehk siis aasta 2000. See on futuroloogide selline ennustuste põhjal pandud kokku 69. aastal kirjutatud raamat, kuidas meie elame aastal 2000. See on väga lõbus lugemine iseenesest selles võtmes, et seal on ka palju naljakat, aga mis minu jaoks oli väga põnev, oli see, et tegelikult tehnoloogiaga nad ei pannudki väga mööda. Nad nägid ette mobiiltelefone, nad nägid ette internetti, aga mida nad ei näinud ette, oli inimeste käitumine. Et meie käitumine on muutunud. See, kuidas me neid tehnoloogiaid kasutame, on muutunud, seepärast sest et need tehnoloogiad annavad meile uued võimalused, mida me sel hetkel üldse ei näegi. Et noh, kui näiteks mobiiltelefoni mõeldi, siis mõeldi põhimõtteliselt seda, et sa ikkagi oled toas ja räägid seal oma toas selle telefoniga, nii nagu sa selle telefoniga siis rääkisid. Ja see on nagu huvitav, et tegelikult me seda ei taju, kuidas meie käitumised muutuvad. Noh, seesama, et me telefonis nüüd teeme kõike muud, kui tihti helistame, inimesed helistavad ja saadavad sõnumeid palju vähem, kui nad teevad selle telefoniga kõike muud, et see on väga, väga põnev. Ja seda tuleb kõike nagu arvesse võtta ja seda me ei suuda nagu ette näha. Ja nüüd, kui see nagu kõik nüüd kokku võtta, siis tegelikult meil on nagu täiesti selline uudne olukord, kus me peame siis hakkama saama. Nüüd, kui vaadata seda, kuidas ka tööhõive on muutunud, siis mis on huvitav, on see, et 16. sajandil Euroopas 55–75% populatsioonist töötas põllumajanduses. Vaikselt see kogu aeg kahanes. 19. sajandil vastavad numbrid olid siis 25–65%. Täna vähem kui 10% inimestest töötab tegelikult põllumajanduses. Ja kui mõelda selle peale, et ka näiteks selles raamatus, selles samas aasta 2000 raamatus oli kirjas, et aastal 2000 keegi meist ei pea töötama, sellepärast, et kogu töö teevad ära robotid. Meie ainuke ülesanne on välja mõelda, kuidas oma meelt lahutada, sellepärast, et keegi meist ei pea ju tööl käima. Päris nii see ei ole läinud, aga samas, kui te mõtlete, et meelelahutuse osakaal tegelikult on palju suurenenud võrreldes selle ajaga. Seesama, mida me ka teeme oma telefonides, see on, ütleme, ei ole nagu alati võib-olla vajalik, vaid pigem meelt lahutava mõttega. Nii et selles suhtes see on jällegi nagu peegeldab seda, kuidas meie käitumised sisuliselt muutuvad. Ja nüüd, kui vaadata, ma lihtsalt tõin selle näite, et digitaalse muutuse siis, digitaalse muutuse nagu sellised indikaatorid, et iseenesest mida see slaid nagu näitab, on see, et need sellised nii-öelda digitaalsed võitjad praegu on ikkagi loodud väga väheste inimeste poolt ja nad on teinud väga palju raha, et ütleme, kui YouTube 2005. aastal loodi 3 inimese poolt ja kui ta 2006. aastal siis ära osteti 1,65 miljardi Ameerika dollari eest, siis seal töötas 65 inimest, mis teeb tegelikult ühe inimese kohta 25 miljonit Ameerika dollarit. Samas kui Facebook 2012. aastal ostab Instagrami
1 miljardiga, siis töötas seal 13 inimest, mis teeb siis ühe inimese kohta 77 miljonit Ameerika dollarit ja nüüd 2014. aastal, kui Facebook ostab WhatsAppi, siis tegelikult seesama hind per inimene, kes seal siis töötab, 55 töötajat, 345 miljonit per inimene. Mida see näitab? Tegelikult ta näitab seda, et noh, põhimõtteliselt võitjad võtavad väga suure poti, aga noh, sellest ma räägin nagu edaspidi, et kuidas see on nagu probleem. Ja mis need lahendused siis on. Mis puudutab nüüd roboteid ja töökohti, et see, mis aastal 69 ette nähti, et tegelikult meie töötama enam ei pea, vaid robotid teevad kõik tööd ära, siis see pole päris niimoodi läinud. Noh, kahjuks ma ei leidnud, meile küll esitleti seda, aga ma ei leidnud nende materjalide juurest enam seda slaidi üles, mis näitas ka väga selgelt, et tegelikkuses robotite kasutuselevõtt ja töökohtade siis suurenemine on läinud üsna ühe kõveraga. See slaid küll räägib robotite nendest tarnetest, et kus ütleme lihtsad pakkimised ja kõik sellised asjad, mis nagu siis võetakse, mis siis töötajatelt otseselt on nagu ära võetud, aga selle asemel on tekkinud nagu uued töökohad seal samas valdkonnas, et see oli see slaid, mis ma leidsin, aga tegelikult meil oli ka üldise trendi põhjal nagu slaid, mis on nagu muidugi huvitav just selles mõttes, et kui me võtame kõik võimalikud, ütleme, lahendused, mis puudutavad näiteks 3D printimist suures skaalas, kui me räägime ehitusest, siis sellisel juhul tegelikult need töötajad jäävad kõik ju tööta ja kui me vaatame näiteks ka erinevaid näiteid, mis on erinevate tehaste kohta, siis ka Ameerikas, kus 60. aastatel töötas ühes tehases üle 2000 inimese, tänaseks on see 140 ja toodetakse palju rohkem, sellepärast, et see on väga palju nagu automatiseeritud. Kui me mõtleme selle peale, et näiteks kõige suuremad kulud, mis on seotud siis kaubanduses, kõige suuremad kulud, mis siis on, puudutavad 3 asja. Üks on kinnisvara, teiseks on siis tööjõukulud ja kolmandaks on siis töötajate ja tarbijate vargused. Need on nagu kõige suuremad kuluartiklid, siis kui see kõik asendada nii-öelda siis müügiaparaadiga või selle müügiautomaadiga, siis kõik need kulud lähevad väga väikseks. Selge on see, et kõigil siis ettevõtjatel on nagu ju stiimul neid kulusid vähendada. Aga mis on huvitav, on see, et tegelikult praeguseni töökohad, mis on robotiseerumise või siis mehhaniseerimisega nagu kaasa tulnud, on tegelikult suurenenud. Heaks näiteks on siin Saksamaa, kus tööpuudus 2015. aasta siis võrdluses on kahanenud 11%-lt 4,5%-ni ja arvestades, et neil on nagu kõige rohkem nagu tehnikat kasutusele võetud, et ka 2 korda rohkem roboteid elaniku kohta kui USA-s, et siis selles mõttes samas see tööpuudus on nagu üsna väike, mis on nagu huvitav, et kus see siis nagu tuleb. Mis on muidugi seadusandja automaatne reageering sellele, et töökohad kaovad. Poliitikute loogiline reageering sellele, et töökohad kaovad, on see, et keelame ära. Ei luba. Me ei luba seda sellepärast, et töökohad kaovad. Ja siin ma võiks tuua selle hea näite, ma ei tea, kui paljud teist on lugenud sellist raamatut nagu Why Nations Fail, miks riigid ebaõnnestuvad. Seal tegelikult autorid räägivad sellisest asjast nagu loominguline häving ehk creative destruction, mis põhimõtteliselt tuues näite tööstusrevolutsioonist, kus üks
siis kirikuõpetajaks õppinud meesterahvas ei saanud, neil pidid olema sellised väiksed mütsikesed, eks ole, peas ja siis tema õde ja ema nagu kudusid neid mütsikesi ja siis ta mõtles, et et kui selle saaks nagu mehhaniseerida, et kui palju nagu rohkem oleks aega, et nii kaua läks nende mütsikeste kudumise peale ja siis ta leiutas põhimõtteliselt kudumismasina ja kui ta soovis sellele kudumismasinale saada patenti, siis ta läks Elizabeth I juurde ja küsis sellele kudumismasinale patenti ja automaatne reageering loomulikult Elizabeth I ütles, et mitte mingil juhul ma ei anna sulle patenti, sest see jätab kõik minu käsitöölised tööta. No siis pärast Elizabeth I tuli James esimene, kelle käest ta uuesti seda patenti palus, ka tema käest ta ei saanud seda patenti just sellepärast, et sel samal põhjusel, et käsitöölised jäävad ju tööta. Aga kui see masin on juba leiutatud, siis varem või hiljem ta kasutusele võetakse. Isegi kui sa püüad seda nagu ära keelata, eriti arvestades, kui me elame sellises infoühiskonnas ja kõik levib väga kiiresti. Ma panin siia sellise slaidi, mis puudutab siis selle Uberi tegevust, mis on nagu hea näide praegusest sellest digitaalsest majandusest või siis uuest siis innovatsioonilainest, mis puudutab siis jagamismajandust. Uber siis, ma usun, et te kõik olete selle tegevusega kursis. Põhimõtteliselt siis raputas seda taksotööstust siis selliselt, mis on ka väga traditsiooniline sektor, et väga paljudes riikides on ta kas keelatud või piiratud või igal juhul on neid regulatsioone loodud selleks, et seda kuidagi nagu vältida, sellepärast et taksojuhid kaotavad töö. Mis on nagu huvitav selle puhul on see, et inimestele see lahendus nagu meeldib, inimesed tahavad seda kasutada, ehk siis leitakse viise seda ikkagi teha. Mulle meeldib eriti selle slaidi peal need kohad, kus on banned but operating, et kus on keelatud, aga see ikkagi töötab, et selles suhtes midagi teha ei ole, et sellest nagu minnakse ikkagi mööda. Ja see ongi nagu huvitav paradoks, et kas on nagu mõistlik see siis ära keelata või on mõistlik siis tegeleda nende probleemidega, mis selle Uberiga siis kaasa tulevad. Et tegelikult, kui öeldakse, probleemiks on see, et jagamismajanduse ettevõtted või ettevõtmised ei maksa makse, no aga loome siis neile vastavad võimalused neid makse maksta. Jällegi hea näide Eestist, mida ma kogu aeg Euroopas toon, et Maksuamet ju lõi selle rakenduse, kus ühe klikiga tegelikult, kuna kõik on digitaalne, kõik on ju olemas, saab selle sama siis deklaratsiooni saata ka Maksuametisse, et need maksud sealt välja arvestatakse ja need maksud saaks maksta. Kui küsimus on turvalisuses, siis saab luua teised siis kaitsemehhanismid selle jaoks, nii et selleks ei pea kogu seda asja ära keelama. Ja loomulikult, kui küsimus on ka näiteks töösuhete muutumises ja töösuhete muutumine tuleb sellega paratamatult kaasa, siis aga püüame siis seda olukorda nagu lahendada ja vaadata, et kuidas saaks see, et kõik sotsiaalsed tagatised oleksid paigas ja kõik sellised asjad, mis probleemiks on, mitte siis nagu kogu seda teemat nagu üldse ära keelata. Et see ei tööta, see lihtsalt ei tööta, sest et nagu me teame, tekstiilimasin võeti ka lõpuks kasutusele isegi ilma selle patendita, et kuna ta oli juba leiutatud. Nüüd digitaalse ühtse turu juurde tulles siit ongi väga loogiline, et mis siis selle antud juhul näiteks Euroopa Parlamendi ülesanne on siis nende reeglite osas, et tegelikult nende reeglite sisu on see, et just võtta neid piiranguid maha. Mis Euroopa probleem on see, et Euroopas on 28 erinevat liikmesriiki, kellel on kõik erinevad siis reeglid. Ja see takistab oluliselt siseturu toimimist.
Ja kui me võtame nüüd Eesti seisukohast, siis Eesti on väikese majandusega riik ja Eestil on kogu sellest ühtsest turust väga palju võita. See slaid näitab väga hästi seda, kuidas digitaalne ühtne turg Euroopas ei toimi. Kõige rohkem siis USAs asuvad internetiteenused, siin on kõigepealt ikkagi Google, Facebook, sellised nii-öelda tavalised kahtlusalused on need, kes siis praegu Euroopas toimetavad nii, et nad väga nagu et saavad igal pool hakkama, aga kui me räägime Euroopa enda ettevõtetest, siis tegelikult Euroopa enda ettevõtetel on palju probleeme. Mis on need põhilised probleemid, kui me räägime internetis näiteks internetis müümisest, siis internetis müümise probleem on just see, et tegelikult kui sa tahad üle piiri müüa, siis sa pead saama hakkama 28 erineva tarbijakaitsereeglistikuga. Sul on vaja teada käibemaksu kõiki erisusi ja rääkimata kõigest, mis keegi on veel välja mõelnud. Aga kui te mõtlete nüüd jällegi digitaalsete teemade peale, interneti kui sellise peale, siis internetis ei ole piire. Ehk siis inimesed on harjunud, et kõik toimib, et sa saad kõike sealt vabalt nii-öelda siis vaadata ja kui need piirid on loodud tehislikult, siis see ainult piirab arengut. Ja miks need piirid on loodud tehislikult on sellepärast, et igaüks hakkab ikkagi omas riigis justkui mõtlema, et kuidas me peaks neid asju lahendama, seda nagu ei vaadata ühtselt. Ja siis ongi nii, et ühes riigis on nii, teises riigis on naa. Kui me räägime e-kaubanduse potentsiaalist, siis nagu ma ütlesin, et väga palju tegelikult Eestil on siit võita. Praegu on seis see, et ainult 7% väikestest ja keskmise suurusega ettevõtetest müüb oma kaupu piiriüleselt, kui me räägime internetis müümisest. Ja kui me mõtleme nüüd sellele, et tegelikult Euroopa majandus baseerub väikestele ja keskmise suurusega ettevõtetele, siis see on nagu väga oluline, et tegelikult need ettevõtted saaksid vabalt toimetada. Praegu on nii, et hinnanguliselt ettevõtjad, kes soovivad kaubelda piiriüleselt, neile kaasneb täiendav kulu selle bürokraatia täitmisega, mis on 9000 eurot siis aastas. Et tegelikult see on ikkagi väga suur summa, kui jällegi mõelda, et väikesed ettevõtted, mis meie mõistes on väikesed, muidugi siia võib vahele rääkida, et meie mõistes väikesed on mikroettevõtted, aga Euroopa mõistes väiksed on meie suured ettevõtted, aga igal juhul meie väikestele on see kulu seda tunnetatavam. Ja kui nüüd Euroopa Liidus oleksid samad eeskirjad siis internetis müümisel, siis tegelikult 57% ettevõtetest, keda on küsitletud, ütlevad, et nad on valmis piiriüleselt müüma oma kaupu. See on ka loogiline, see on kapitalismi üsna nagu selline alustala, et sa tahad oma kaupu võimalikult paljudele või teenuseid võimalikult paljudele osutada, et sellest võimalikult palju võita, mis omakorda tähendab töökohti, mis tähendab kõrgemaid palku. Nii et jällegi, kui me mõtleme interneti peale, siis kui sul võib olla mingi niši toode, mille võib-olla Eestis on sul ainult 2 tarbijat, aga kui sinu turuks on Euroopa 507 miljonit või siis kui oleks Ameerikaga veel kaubandusleppe, kui sinu turuks võiks olla kokku siis 800 miljonit, siis seda niši toodet võib tarbida 1 miljon inimest või isegi rohkem, nii et tegelikult sa võiksid sellest nagu üsna palju võita. Muidugi küsimus selles, et paljud, kui me võtame nagu tarbijate poole pealt, siis paljud tarbijad ei usalda osta siis teiste riikide ettevõtetelt. Et näiteks jällegi üks uuring, mis räägib sellest, et tarbijad ostavad pigem kodumaistelt ettevõtetelt, 41% isegi ütlevad, et pigem nad ostaksid omadelt kui siis teistest liikmesriikidest
ja 6 tarbijat 10-st usaldab küll oma online ettevõtjaid, ega ei usalda tegelikult neid, kes mujal on. Mis on veel huvitav tegelikult online'is ostmise puhul ja see on nagu minu jaoks just huvitav ka nagu kogu seda Euroopa Parlamendi tööd vaadates, kui me räägime sellest digitaalsetest teemadest, siis see viimane, et 80% tarbijatest tegelikult usaldavad internetist ostmist pärast seda, kui nad on teinud esimese ostu. Ehk siis need, kes ei ole kunagi kasutanud, kardavad seda kõige rohkem ja neil on kõige rohkem sellega seoses hirme. Nüüd ma tulen selle Euroopa Parlamendi juurde, et kui me nagu digitaalsetel teemadel räägime, siis ma näen täpselt seda sama asja, et seal ütleme Euroopa Parlamendi saadiku keskmine vanus, no pakkuga palju on? 55 on õige, aga kongressis on veel hullem, kongressis on 62. Et paraku meie nagu eakad on üldiselt väga hästi ka kõige digitaalsega kursis, võrreldes eriti Euroopa inimestega, nii et kui vaadata, siis Euroopa Parlamendis, siis kui neid diskussioone nagu kuulata, siis sa saad aru, et inimesed ei ole kunagi, nad räägivad jagamismajandusest, aga nad tegelikult ei tea, kuidas see toimib. Et proovi korraks, tee endale see Uberi äpp, proovi korraks, sa saad aru, kuidas see toimib, et kuidas sa saad sellest siis rääkida, kui sa tegelikult ei tea, millest sa räägid. Või näiteks meil me rääkisime e-valitsemisest ja siis minu üks kolleeg vanem sakslanna siis ütles, et ei, et me ei taha, et inimesega suhtleks algoritm ja siis sa ütled, et see ei ole nagu see, et nüüd inimest teisel pool ei ole, see on lihtsalt see, et sa saad digitaalselt oma asju nagu lahendada, kui inimesed on online'is, nad toimetavad seal, siis oleks loogiline, et ka riik oleks seal, nad saaksid sealt ka neid teenuseid. Nii et selles suhtes on see minu meelest väga huvitav, et need, kes ei ole kunagi kasutanud, kardavad seda kõige rohkem. Näiteks kui me räägime ka siis tervisest või kõigest sellest, siis just eriti sakslased on, et te lähete nagu kõige sensitiivsemate andmete kallale, mis on tervist puudutavad andmed. Jah, aga need on ka andmed, mis aitavad inimesi kõige rohkem. Et kui niimoodi võtta, et kui sa mõtled, et sul on see fail paberi peal, kas see on siis kuidagi turvalisem? Sa isegi ei näe, kes seda faili on vaadanud. Kui sul on nagu digitaalne siis andmestik, siis sa vähemalt näed, kes seda on vaadanud. Nii et selles suhtes sellest jääb jälg maha. Et see pole sugugi nii üks-ühele. Muidugi ei ole siis kogu see digimajandus ei ole ainult siis üks suur online kaubamaja, ega sellega seoses on muidugi väga palju muid teemasid. Mis puudutab, ütleme, kui me räägime, et masinad hakkavad tegema rohkem, robotid hakkavad tegema rohkem, siis tegelikult see tähendab ka suuremat riski, suuremat küberturvalisuse riski ja me oleme seda näinud, ma ei tea, palju teist jälgisid seda, kui Ukraina ühte siis elektrijaama tabas küberrünnak, mis on huvitav nende küberrünnakute puhul on see, et nendest ei räägita ja kui nendest ei räägita, siis teised ei saa selleks ka valmis olla, ei saa arendada, samas kui häkkerid kogu aeg ennast arendavad. Aga jah, ma nüüd tulen edasi, räägin selle robootika juures veel. See on üks slaid, mis räägib sellest, et millised on tegelikult need tööülesanded, see on jällegi Ameerika kohta, sest Euroopa kohta meil sellist slaidi ei ole, millised on need tööülesanded, mida siis nagu praegused töökohad nagu vajavad ja mis on seal nagu huvitav, on siis see, et ega küsimus ei olegi nii väga selles, et robotid võtaksid ära sellised rutiinsed tööd, vaid pigem on küsimus selles, et robotid saavad teha töid, mis on ette ennustatavad. Ja see slaid nüüd näitab nagu seda, et tegelikult on väga palju töökohti, mida me üldse ei tea praegu, mida pole olemas. Et ütleme, kui te võtate jälle selle järgi, et 2007. aastal tegelikult
ei olnud ju veel neid nutitelefone, siis kõik need töökohad, mis on sellega seoses tulnud, on töökohad, mida me 2007. aastal veel ette ei näinud. See tabel nagu näitab seda, et millised on need olemasolevad töökohad, millised on uued töökohad ja millised on töökohad, mida siis robotid saavad teha ja millised on töökohad, mis jäävad inimestele, mis on nagu huvitav on siis just need oskused, et väga palju räägitakse digitaalsetest oskustest. Ja vastab tõele, et digitaalseid oskusi on vaja, aga kui te mõtlete selle peale, et väga paljud digitaalsed oskused on need oskused, mida robotid saavad teha paremini. Et kui inimesed, siis ilmselt need töökohad on need, mis lähevad robotitega või lähevad pigem nagu robotitele. Aga on sellised töökohad, mis on minu jaoks näiteks hästi huvitav, on see, et see, kuidas meie suhtleme, nii palju, kui ma olen inimestega suhelnud, kes robotitega väga palju tegelevad ja nende väljamõtlemise ja kogu selle tarkvaraga, nad ütlevad, et kirjutada sellist tarkvara, et robot suudaks suhelda ja emotsioone mõista ja kõike selliseid taustu ja asju, nii nagu meie suhtleme, see on praegu veel liiga kallis ja liiga keeruline. Ehk siis kõik sellised töökohad, mis nõuavad sellist suhtlust, meeskondade kokkupanekut, kõike seda, need vähemalt mingi aja jäävad kindlasti siis inimestele. Mis on veel huvitav, meil oli just üks Maailmapanga uuring, mis rääkis siis digitaalsetest dividendidest ehk siis nendest kasudest. Ma räägin sellest natuke hiljem ka veel, aga mul kohe varsti saab aeg otsa. Aga seal oli nagu huvitav just see, et 50% tänastest lastest ei tööta töökohtadel, mis on praegu olemas. Et tegelikult nii palju see elu muutub. Ehk siis, kui me mõtleme nagu hästi tihti küsitakse, aga et harime rohkem, et see on selle vastu, et teil on ikka töö. Tegelikult kõik uuringud näitavad, et ka väga kõrge, mis on praegu nagu kõrge palgaga töökohad, ka need võivad robotid ära võtta, sest robotid või masinad järjest rohkem õpivad, nad suudavad ise nagu juba mõelda ja nii edasi, nii et ka need on nagu need töökohad, mis ei ole kindlasti garanteeritud. Ka minu töökoht, ma ütlen, seadusandlus kindlasti on selline, mida robotid teeksid, ma usun, super hästi. Et võib-olla küsimus ei olegi nagu selles, et kuidas me nagu robotitega nagu võistu jookseksime, vaid pigem kuidas me nagu lepiksime sellega, et me nagu kõrvuti töötame, sest et teatud asjad ja huvitav on siis see, et praeguse seisuga vähemalt öeldakse, et 2 valdkonda on need, mis on praegu täiesti ikkagi robotite poolt nii katmata, et üks on kõrgharidus ja teine on siis meditsiin. Muidugi meditsiini puhul võib väga selgelt öelda, et näiteks diagnoosi panemises on kindlasti arvutid palju paremad. Just sellepärast, et tegelikult neil on kõik see nii-öelda see suur andmed või big data, nagu inglise keeles on see mõiste, et nemad suudavad selle kõik niimoodi läbi käia, et sealt teha oma järeldused, mis on nagu tunduvalt parem. Aga samas ütleme lõikamised, kõik sellised asjad jääksid nagu ikkagi endiselt arstidele ja pigem siis näiteks ütleme meditsiini puhul see näide olekski selles, et see siis oleks üks inimene, kes koguks kokku need sümptomid, mida ta sinu peal näeb, et mis sul võiks olla, sisestab need arvutist, siis arvuti ütleb, mis sul viga on. Ja siis saab juba sealt edasi vaadata. Ja mis on veel huvitav, on näiteks see, et kui me mõtleme, et meil on vananev ühiskond ja maailm on üldse vananev väga paljuski, kui mõtleme arenenud maailmat, siis Euroopa on vananev ühiskond ja Jaapan on vananev ühiskond, et mida kauem me elame, seda rohkem meil on vaja tegelikult vanemate inimeste hooldust ja hoolduseks robotid absoluutselt ei kõlba. Et selles suhtes nad on külmad, nad on elutud, nad ei oska suhelda. Ja see on see, mis nagu jääb ja samas jällegi, kui me mõtleme sellele, et need on praegu pigem nagu madalapalgalised töökohad, siis see on ju ka nagu suhteliselt hirmutav. Mis on muidugi
veel huvitav, kogu see slaid nüüd näitab seda, et millised on need selle väikse punase nooleksega märgitud Eesti. Et kes on siis nagu selles tehnoloogias nii-öelda siis eespool, mis on minu jaoks võib-olla nagu suur küsimus, ongi see, et kui me nagu ühelt poolt räägime sellest, et kogu see tehnoloogia areng ja sellega peaks nagu kaasa minema, siis teiselt poolt, kas ei ole omamoodi paradoks, et need on siis need nii-öelda arenenud riigid või kas on, kus tegelikult tänu sellele tehnoloogia arengule nagu need töökohad nagu kaovad. Et ja siit tuleb muidugi üks suur küsimus, ma ei tea, kui palju teist on lugenud raamatut The Rise of Robots, Martin Ford, kes on lugenud, seal ta räägib igal juhul seda nalja, ei tea, kui tõsi see on või ei ole, kuidas Henry Ford teine jalutas koos legendaarse ametiühingu liidri Walter Reuteriga oma siis tehases ja siis ütles niimoodi õelalt viskas, et et uued masinad olid seal just võetud kõik autotehases tööle või pandud tööle ja siis ta ütles, Walter, et ega need masinad sul seda ametiühingu maksu ei maksa ju, ega ju. Ja siis ega see Valter ei olnud ka suu peale kukkunud, ütles, et Henry, aga ega need robotid sul neid autosid ei osta muidu ju. Et selles suhtes on nagu huvitav tõesti, et kui lõpuks see väike kasu siis nendest tehnoloogia arengust siis kontsentreerub teatud inimeste kätte, et siis kes siis seda toodangut, mida need robotid toodavad, kõik siis nagu ostab. Aga teisest küljest on jällegi see, et seesama, mis ma nagu ütlesin, et ega see nagu tööhõive kaitsmine iseeneses ei saa olla eesmärk just sellepärast, et selleks, et vanad töökohad lähevad, aga uued töökohad tekivad. Et samamoodi nagu oli vist mingi 49. aastal, kui Milton Friedman käis ühes Aasia riigis visiidil ja siis tal nägi ühte suurt põldu, kus inimesed kaevasid labidatega ja väga vähe masinaid oli ja siis ta küsis, et aga miks te üldse masinaid ei kasuta, mille peale talle öeldi, et see on tööhõive. Siis ta oli selle peale küsinud, et aga miks te neile siis lusikaid ei anna, et nad oleks suurem tööhõive ju veel rohkem, kui neid kraave kaevata lusikaga. Et selles suhtes see nagu otseselt ei aita, mis ma tahtsin öelda. Aga igal juhul, et tegelikult sellest slaidist siis tuleb nagu välja need riigid, mis on justkui digitaalsete dividendide osas või saavad nendes valdkondades nagu paremini hakkama ja tänu sellele siis on nagu ka edukamad. Muidugi öeldakse seal ka väga selgelt, et ega ühtegi digitaalset siis arengut sul ei ole ilma tugeva analoogse vundamendita, et kui kõik need tehnoloogilised arengud satuvad siis selliste valitsejate kätte, kellel ei ole head kavatsused, siis sellisel juhul on tulemus pigem negatiivne, et pigem see mitte ei suurenda inimeste kaasatust siis demokraatia protsessidesse, vaid pigem kaugeneb inimestest ja samamoodi tehnoloogilised arengud, et mida siis nõrgem on nii-öelda see analoog vundament, seda väiksem osa sellest ühiskonnast siis sellest võidab. Mis on üks asi on muidugi oskused, mida siis inimesed peaksid õppima. Teine asi, mis puudutab kogu seda digitaalset lõhet, on ühendused. Et kui nüüd vaadata seda slaidi, siis see näitab, et milline on siis see interneti kiirus. Näete, Läti on meist kiirem. Seda Euroopas ei tohi kõva häälega öelda, aga Läti on meist siin kiirem igal juhul, aga põhimõtteliselt see ei ole muidugi ainult interneti kiirus, vaid see on küsimus ka selles, et kui paljudel inimestel puudub üldse võimalus siis pääseda internetti või pääseda nendele teenustele ligi ja sellele informatsioonile ligi. Et näiteks mul oli siin üks huvitav üritus, kus olid ka
siis erinevad siis idufirmad ja siis Euroopas rääkisid sellest, et väga palju räägitakse, et et Aasia turud ja kõik see on nagu väga põnev ja seal on nii palju inimesi, et kui te võtate, et Indias ainuüksi on juba miljard inimest, et et kui sa mõtled mingi väikse äpi peale, et siis pigem oleks, et siseneks sinna. Aga siis tuleb kohe järgmine küsimus. Kui paljudel neist on mobiiltelefon? Sealt tuleb kohe, eks ole, kõvasti see number alla ja kui paljudel neist on internetiühendus ja kui paljudel neist on krediitkaart. Ja siis lõpuks sa jõuad ikkagi Poola suuruse riigini välja, nii et siis tundub Euroopa ikkagi nagu üsna õige koht, kus olla. Aga see ei ole jälle nii, et see ei jää nii pidevalt, sellepärast, et on uued need mobiilsed siis mobiilmaksete võimalused, mis kõik jällegi neid turge suurendavad, mis on näiteks huvitav, et Keenia mobiilimaksed teevad praegu tegelikult Euroopas ilma, nii et selles suhtes ei ole ka kuidagi, et see maailm oleks nagu väga kitsalt ainult Euroopa või Ameerika kätes. Aga tegelikult ma rohkem ei räägigi. Ma lihtsalt, kuna mult alati küsitakse neid, siis ma seekord tegin eraldi slaidi raamatute kohta, kui teid need teemad huvitavad, et siis neid raamatuid võib lugeda. Ja neid raamatuid ma olen ka kasutanud erinevate asjade ettevalmistamiseks, aga ma vaatan, et jõuaks küsimusi ka, siis ma nüüd lõpetan. Mõneti ma arvan, me jõudsime ka otsapidi selliste täiesti fundamentaalsete küsimusteni välja, et põhimõtteliselt kelle jaoks siis robotid tööle hakkavad. Kui me toome ajaloost paralleeli, siis heaolu riik ei mõeldud välja selleks, et kodanike teenida, vaid selleks, et kapitalismi ümber mõtestada. Mõneti me oleme jõudnud siis uue küsimuse, sellise fundamentaalse küsimuse, et kuidas me siis kapitalismi hakkame ümber mõtestama. Tehnoloogial on siin tahtmatult fundamentaalne roll. Aga selle ettekannete seotud küsimuste juurde, et teie kord siis seda diskussiooni ohjad üle võtta. Mul kõige lähedamal, et ma hakkan siis peale, et 2 küsimust, nagu huvitav ettekanne, et esiteks on see, et kuidas teha kindlaks, et produktiivsuse tõusu juures me saame juurde vaba aega, mitte bürokraatiat. Ehk et kui ma tegelikult teen oma töö ära 5 tunniga, et siis ma ei pea istuma need 3 tundi sellepärast, et lihtsalt mingisugust admin asju juurde võtta. Ja siis teine asi, et kui vaadata seda Why Nations Faili raamatut, et kus Eesti praegu oma innovatsiooni maastikul võiks positsioneerida nagu selle küsimus. No ma alustan sellest viimasest küsimusest, et kui vaadata seda Why Nations Faili raamatut, siis minu meelest seal on üks asi, mis väga selgelt meil on nagu vajaka ja ongi, et kui me neid asju korda ei tee, kas me kunagi lõplikult edukaks nii-öelda saame, et me jääme ka sellisesse heasse kohta ja minu meelest on see, kus räägitakse ka sellest, et kui see poliitiline süsteem on kaasav, siis on kaasav ka majandus, ehk siis inimesed tunnevad, et nendest midagi sõltub. Inimesed julgevad oma ettevõtmisi alustada, nad ei karda, et siis niikuinii pannakse mingi maks peale, millega võetakse kõik ära ja millest see siis alguse saab? See saab ju tegelikult alguse väikestest asjadest. Täpselt seesama, et kusjuures see oli ju Henry VIII ajal oli seesama teema, et kas riigile kuuluvad või organid mehitatakse nagu nende inimeste annete põhjal, ehk siis nagu on see meritokraatia, et sa oled selle nagu ära teeninud sellepärast, et sul on teadmised, sul on oskused, sa oled sellele kohale nagu parim või sellepärast, et sa kuulud kuhugi ringkonda. Et minu meelest see on nagu üks koht, kus meil on väga palju arenguruumi. Kui me võtame, ma ei tea, lihtsad asjad, et riigiettevõtete nõukogude määramine, et kas võetakse, et millised on need kompetentsid, mida meil on sinna nõukogusse vaja ja me otsime need inimesed, kes sinna
sinna sobivad või on niimoodi, et sina oled minu sõber ja noh, mul on siin üks koht ja noh, nii edasi, et tegelikult ja see annab, see tundub nagu väike asi, aga see annab nagu signaali tegelikult ühiskonnale, et need asjad käivad nii, no järelikult noh, mul ei ole mõtet üldse siin pingutada, sest ma kellegiga niikuinii tuttav ei ole ja ma kuhugi ei jõua ja noh, et see on nagu minu meelest see arengutõrge, mis meie peame ületama. Ja teine küsimus puudutas seda produktiivsust ja bürokraatiat. Ega muidugi head lahendust või mul ei ole nagu öelda, et see on niimoodi, et valem on selline ja teeme nii, aga loomulikult see risk on olemas, et kui ma teen justkui oma töö nagu kiiremini ära, et mis ma siis selle ajaga peale hakkan. Kas ma teen midagi muud, mis toob omakorda kasu või siis ma niisama kuskil vedelen. Ja kui sa mõtled jällegi selle peale, et mis toob uusi ideid, siis on see vedelemine tegelikult. Et see on see, kui inimestel, kui sul on kogu aeg nii palju teha, siis sul pole üldse aega mõelda nende innovatsioonide peale või uute ideede peale, sellepärast, et sul on lihtsalt kogu sinu aeg on täis, aga kui sul tekib see nii-öelda laisklemise või vedelemise aeg, siis sul tekib ka võimalus uusi mõtteid genereerida. Nii et ma loodan, et see on pigem siis nii, mitte et see ei tähenda siis seda, et selle peaks kuidagi täitma mingi muu paberite või mingi juba etteantud ülesandede täitmise pärast. Ja, palun. Mul oli natukene, Kristjan Ebanova, mul oli natukene kõrvu kriipima see roboti sõna, võib-olla ta metafoorina hea kasutada, aga nii nagu robotid, eks ju, võtavad oma rolli tööstuses, mis areneva majandustes on väiksem osa majandustes kui teenused, siis tegelikult see suurem tont ongi võib-olla teenuste poole peal, kus nimetaks neid pigem kas algoritmideks või arvutiteks, aga võib-olla robotika. Aga anyway, ma tahtsin mõistena sobib, ma arvan, ütleme, kui me läheks väga, ma võiks öelda, mis see roboti mõiste tegelikult. Robot on masin, mis oskab ise teha otsuseid, mitte iga automatisatsioon. Aga kujutanud, ma lihtsalt natuke ette kohe masinad. Ja, tõsi. Tahtsin välja jõuda selle kohane, et tegelikult ju see tont kummitab pigem nagu keskastme tööde kadumises, no see holomõine autos, millest räägitakse. Et kas selles osas on see mingit pidi juba ka nagu laiemalt radaril, no ma ei tea, usaldus kõvasti, aga Euroopa tasemel, sest see tegelikult kummitab nende tööde peal, mida me võime seostada, et tehase tööd kaovad, okei. Aga see, et nagu juristid, maaklerid, ajakirjanikud. Ja see ei ole tulevikumuusika, vaid näitada praegu toimumas. On see mingit pidi nagu kuskil juba mureks? Võt see on hästi huvitav, et tõesti, et kui väga õige märkus, et tavaliselt, kui sellest räägitakse, siis räägitakse just, et tehase mingid lihtsad tööd kaovad ära. Aga nagu ma ütlesin ka, et tegelikult see ei ole, et juba need masinad mõtlevad, suudavad teha neid töid, juurat, kõik, et siin ei ole, tegelikult need on tööd, mida saadakse teha. Mis puudutab nagu neid debatte, siis ma olen Euroopa Parlamendis robootika ja tehisintellekti töörühmas. Ja kuidas ma sinna sattusin, muidugi ma võin teile selle nalja rääkida, et ma sattusin sinna suht juhuslikult lihtsalt sellepärast, et kuna mina käin tööl ka esmaspäeval ja reedel, siis kuna need koosolekud olid esmaspäeval või reedel, siis keegi ei saanud minna ja siis ma ütlesin, et ma võin minna. Ja tegelikult on see muidugi väga huvitav ja ma olen seal nüüd kogu aeg nagu käinud ja nüüd mind on esitatud juba mingile auhinnale, et ma olen kõige tehnikateadlikum Euroopa Parlamendi saadik. No näis, mis sellest saab, kas ma selle auhinna saan, aga see on eraldi teemaga. Aga igal juhul, mis ma tahan öelda sellega on see, et tegelikult, kui meil need debatid on, see käib uskumatult vähe läbi. Tegelikult sellest nagu praktiliselt ei räägita. Et ma ütlen, see robootika töörühm, see on nagu mingi, seal peaks olema vist 7 parlamendi liiget, aga käime me koos 2 selle töögrupi esimees ja mina. Aga et inimesi nagu üldse ei huvita. Ja kui meil on nagu suured debatid, siis
siis no ütleme, töökohtade kaost räägitakse just sellesama, noh, ma ei tea, jagamismajanduse või kõige selle, et näed, et selle valguses, mis tegelikult ei tähenda ju nii väga töökohtade kadu, vaid transformatsiooni, lihtsalt teistsuguseks läheb see töö, ta on rohkem autonoomne, aga kui me nagu robootikas tegelikult üldse seda nii palju silmas ei peeta, et mõnes mõttes on see nagu murettekitav ja ta on murettekitav just sellepärast, et seda ei võeta tõsiselt. Ja nüüd, kui me mõtleme nagu sammu edasi, siis tuleb just see, et kui me reageerime liiga hilja, siis me reageerime üle. Seda on ajalugu näidanud kõikides aspektides ja kui me reageerime liiga hilja, siis me reguleerime nii, et see soosiks pigem mingeid suuri tegijaid, sest see on see, mis meil siis nagu ees ja mõttes on, eks ole, kui me seda regulatsiooni välja töötame. Et noh, mina üritan ka kogu aeg seda teemat nagu lauale tõsta, et me peaksime sellest nagu sisulisemalt rääkima, sellepärast, et jällegi, kui me seda ei tee Euroopa tasandil, siis juhtub see sama, et kõik liikmesriigid hakkavad oma reegleid tegema ja siis me oleme jälle seal kohas, eks ole, et noh, samamoodi see droon lendab üle piiri, ta ei tunneta seda, et nüüd läksin Itaaliasse, siin on hoopis teised reeglid, nüüd pean nii käituma, et noh, et selles suhtes see ei ole nagu mõistlik, sest et see kõik nagu ei toimi nii, aga jah, vastuseks küsimusele liiga vähe, ühesõnaga, ja palun. Te teite sellest masinalõhkujatest teite selle näite, kus olid tekstiilimasinad tulemused. Et teine näide on võib-olla 1980-ndatest, kui oli aktsiaturg, ütleme, tehti esimene arvuti, mis tegi tehingud automaatselt, siis pandi lõpuks masinalõhkujatega võitlemiseks üks kaamera, mis vaatas ekraanile, üks robot, mis tippis klaviatuuril ja sellega ületati masinalõhkujate vastureaktsioon sellele, et automaatselt ei tohi aktsiatransaktsioone teha. Aga aktsiaturg on praegu väga automatiseeritud. Et kas on olnud kuulda ka seda mõtet, et ma aitan korraldada ettevõtlikke mõtteliidrite seeriat Mektoris ja idee selline, et ütleme, kogu GDP, ütleme, tagasiside informatsioon, et kuidas läheb majandusele, et see tuleks palju rohkem reaalajas, nii nagu aktsiaturg tuleb. Et noh, seal võib see asi välja minna selleni, et ütleme, transaktsioonide baasilt juba kuidagi saadetakse see informatsioon nagu kokku ja ütleme, et majanduslik juhtimise informatsioon tuleks palju kiiremini kätte. Ja, no selles mõttes ütleme, kui me räägime nagu üldiselt noh, kõik võimalikud lahendused, mis puudutavad tegelikult ju seda nii-öelda suur andmestikku ka, et sa saad kohe sealt pealt teha mingeid järeldusi kiiresti. Noh, ühtepidi võib öelda, et on sul siis seda informatsiooni kõike vaja kohe teada. Noh, teistpidi, kui see annab, eks ole, mingi sellise konkurentsieelise, siis see on muidugi suur asi. Aga ütleme, me räägime muidugi nagu tunduvalt üldisemal tasemel, ütleme niimoodi. Et kui me räägime näiteks suurandmetest, siis ega suurandmetega seoses on ka väga palju hirmusid. Just see, et kõigil on kogu aeg tunne, et noh, et kui need andmed on, et siis keegi, eks ole, teeb mingeid järeldusi, mille põhjalt minu isiku kohta võib teha mingi järelduse, mida ma ei taha, et see läheks avalikuks. Et noh, samas nagu kui vaadata jällegi nende võimaluste poole või noh, räägime jälle, kui me räägime näiteks meditsiinist, et kui aastate pärast on selline situatsioon, et tuleb sõnum telefoni, et lugupeetud Kaja Kallas, minge kohe haiglasse, sellepärast, et te 5 tunni pärast saate südamerabanduse, et siis noh, mulle see sõnum ei meeldi, aga ma lähen sinna haiglasse ja see võib päästa minu elu. Et tänu sellele, et nende suurandmete põhjal nagu see kõik jookseb nii kokku, et kõik, mis minu kohta on teada, näitab, et ma ei ole päris terve. Et sellisel juhul, ütleme, see aitab päästa nende inimeste elu ja ma arvan, et sel hetkel noh, ma nagu liiga palju ei jaksaks pahandada selle peale, et kuidas nad seda kõike teavad. Aga et noh, et need on nagu need asjad, kus võib-olla vaadata nagu positiivselt. Kui paljud teist on lugenud sellist raamatut nagu The Circle? Ei ole? No igal juhul, kui teid need teemad huvitas, see on väga ilukirjanduslik, väga-väga lihtne lugemine ja kusjuures ma nägin, et see on ka eesti keelde tõlgitud
ring on siis eesti keeles, siis aga pidi väga halb tõlge olema, et mul üks sõber luges, et eesti keeles ei ole, et on lihtsalt raskem lugeda. Aga no igal juhul see räägib noh, just nendest ohtudest või noh, et mis siis juhtub, kui kõik on nii ühendatud ja kõik on nii avalik. Et see võib olla nagu teine äärmus. Aga jah, et kui vastata sellele küsimusele, siis eks neid võimalusi on nagu palju, aga kui meie vaatame nagu nendes debattides, vaatame selle regulatsiooni poole pealt, et noh, mida on nagu vaja siis reguleerida või mida on vaja nagu soodustada. See on nagu see baas, mille pealt meie arutame. Jah. Ma küsiks hariduse kohta, et kas ja kui palju need debatid on seotud hariduse tellimusega ja kui te ütlesite, et 50% tänastest lastest ei tööta nende töökohtadega, mis on olemas? No haridus on alati teema, mis läbi käib just selle oskuste poole pealt ja mis on nagu just võib-olla ütleme, kui peaks nagu ühe lausega ütlema, siis kokkuvõte on see, et ega keegi ei oska ju öelda, millised on need oskused otseselt, mida on nagu vaja selles mõttes, et kui me seda teaksime, me oleks kõik püsti rikkad, siis me teeksime kõike seda, eks ole, arendaksime ja et noh, et kõik hakkaksid meie järgi siis suunduma, aga mida öeldakse on see, et me peaksime nagu oma lapsi valmistama ette nagu pigem karjääride jaoks, mitte töökohtade jaoks. Et noh, et see on nagu teistsugune nagu mõtteviis, et sul on nagu teatud oskused, kusjuures jällegi nagu huvitav, kui näiteks see sama tabel, mis näitas, et noh, mis töökohad nagu lähevad ja öeldakse, et seesama suhtlemisoskus on nagu see, mida me tegelikult vajame. Ja nüüd te mõtlete kõige selle peale, et väga paljud noored, eks ole, kes on kogu aeg, eks ole, telefonis ei oska tegelikult enam suhelda inimestega niimoodi, sest nad on harjunud selles digitaalses maailmas, et võib-olla peaks hoopis neid oskusi arendama. Ja näiteks jällegi huvitav, üks uuring oli, mis mind ennast nagu tohutult huvitab, kuna ma püüan leida, ütleme, argumente kogu aeg selleks, kui mul heidetakse ette, et näed, et mul on laps seal Belgias kaasas ja käib prantsuskeelses koolis ja et noh, kuidas ma teda nagu kiusan sellega, et kuna ta on alles 4-aastane, aga noh, seal minnakse nii vara kooli ja siis ma loomulikult olen huvitatud kõigest sellest, mis ütleb, et tegelikult see on nagu hea asi. Ja siis ma just lugesin üks uuring oli, mis siis ütles seda, et need lapsed, kes on nagu pidevalt erinevas keelekeskkonnas, suudavad teiste inimeste mõtteid paremini mõista kui need, kes on ühes keelekeskkonnas ainult. Ja see ei tähenda seda, et nad oleksid multilinguaalsed, et neil oleks näiteks 2 vanemat, vaid see, et ta pidevalt kuuleb teist keelt. Ja seal oli üks hea näide, oli näiteks niimoodi, oli, et oli nagu täiskasvanu ja laps ja laua peal oli 3 parti, suur, keskmine ja väike. Ja nüüd selle väikse pardi ja täiskasvanu ja lapse vahel oli mingi asi ees. Niimoodi, et see täiskasvanu ei näinud seda väikest parti. Ja nüüd täiskasvanu ütleb lapsele, palun ulata mulle väike part. Siis need lapsed, kes on mitme keelekeskkonnas, said aru, et see täiskasvanu ei näe seda väikest parti. Järelikult ta mõtleb keskmist parti, ulatasid selle keskmise, et nad suutsid nagu ennast panna tema olukorda. Ehk siis sellised oskused, mis noh, loomulikult ei ole seotud ainult nagu digitaalsega, vaid pigem mis aitavad nagu elus hakkama saada. Aga noh, oleks mul nagu teile kohe nimekiri, et õppige seda, eks ole, siis ma oleks ka jube tark inimene. Ja, palun. Te mainisite seda Fordi näidet, et kes nagu neid autosid tarbima hakkab, et mõtleme robotite seisukohast, et ei ole kaugel aeg, kui üks robot võiks teisele robotile nii-öelda teha automaatselt neid teenuseid, tooteid, mida iganes. Kaubandus on toimunud robotite vahel, mis iseenesest võiks majandust märgatavalt mõjutada. Et kuivõrd need debatid on täna neid regulatsioone nagu puudutanud, et me jõuame sinna, et robotil on ka õigused, robot on raha omanik või lihtne robot. Ja.
kahju, et meil ei ole rohkem aega muidugi, aga kõigepealt ma ütleks, et kogu see see ongi see nii-öelda asjade internet, et et need asjad ise omavahel suhtlevad, et kui me räägime ühendatud autodest, et autod ise sõidavad või räägime kasvõi selle, et minu külmkapp suhtleb minu poega, et kohukesed on otsas, et siis et see on nagu kõik see, mis tegelikult meil seal debattides nagu läbi käib, aga mis tegelikult nagu mis sellega nagu kaasneb, eks üks asi on kõik see, mis puudutab küberturvalisust, mis on nagu väga suur teema ka, aga teine puudutab just seda, et mis see siis inimeste roll ka on nagu, et mis siis meist tegelikult saab, et kas meid on nagu üldse vaja ja kuhu siis inimesed nendes seal kohas nagu mahuvad. Mis puudutab veel roboteid, siis tegelikult selles samas robootika töörühmas see ongi see, milleni me lõpuks peaksime nagu jõudma, et kuna see räägib civil laws on robotics, et millised on need siis õigused ja tegelikult praegu üks ettepanek, mis meil laual on konkreetne, ongi see, et oleks nagu eraldi õiguses oleks kohe nii, et sul on füüsiline isik, sul on juriidiline isik ja sul on robotisik. Et see, kuna nagu robotid juba täpselt neil tekivad ka eetilised valikud, nagu nad peavad otsustama, mille põhjal nad siis otsustavad. Muidugi see on kõva igasuguste huvigruppide lobi, näiteks loomulikult kindlustusandjad tahaksid, et iga robotiga käiks kaasas kindlustusfond, mis mõnes mõttes on loogiline, selles suhtes, et kes siis vastutab, kui see robot, kui see isesõitev auto teeb õnnetuse, et kes see siis vastutab, kui temaga käib kaasas suur pott raha, siis see raha lihtsalt liigub sinna siis, kes vastavalt viga sai, aga kõik need on need küsimused täpselt, millega me seal nagu tegeleme, mis on see nagu tulemus, millega me siis välja peaks tulema. Paha lugu on see, et meie selle töörühma juht on üks eakas Luksemburi proua ja tal on ilmne vastumeelsus, ta tahab seda kogu aeg nagu kaugemale lükata, et ma jälle küsisin, et millal me nagu, tema peab tulema esialgse selle ettepanekuga, mida siis mina saaksin nagu ka töötada läbi ja teha sinna oma muudatusi, aga ta kogu aeg lükkab seda edasi, et ei, et teeme märtsis, ei, teeme mais ja nii edasi, aga tegelikult meil ei ole aega üldse nii kaua. Et muidugi, võib-olla, mina olen võib-olla tulenevalt sellest eelkõige, et ma tulen Eestist, olen ma nagu kärsitum kui sellest, et tema tuleb Luksemburist ja on rahulikum, aga vaatame, et igal juhul ma usun, et selle kevade jooksul me peaksime mingi esialgse ettepanekuga välja tulema, aga seal oleksid kõik need samad asjad, mis te ütlesite. Okei, meil on viimaseks küsimuseks. Ei julge viimast küsimust küsida. Kellegi jäi või midagi? Võib-olla maksude teema, et palju siin võib hakata sellist võidujooksuga riikide vahelises võistluses maksude teemal, et nagu välja tehti need barjääre, et käibemaksu, tööjõumaksu, kõik muud selline, mis tegelikult ka ajab muudatusi, et see piiriülene äri läheks rohkem käima. Piiriülese äri puhul esimene asi minu meelest, mis on tegelikult kõige lihtsam lahendada, sest on käibemaks ja ma ei mõtle käibemaksu määra, ma mõtlen käibemaksu deklareerimist ja deklareerimist eelkõige ja maksmist nagu, et selles suhtes, et kui see oleks digitaalselt, kui see oleks ühtse formaadiga, sest et probleem on ju see, et kõigil on need erinevad mingid formularid, mis sa pead täitma ja mis andmeid ühed küsivad, et tegelikult käibemaks, mille pealt kõik, eks ole, oleks nagu ühtne selline baas, see oleks kõige lihtsam, mis kõige suurem probleem, mis selle piiriülese kaubanduse puhul on. Mis puudutab maksustamist üldiselt, siis sellega on nii, et see on nagu selline väga suur tabu Euroopas, kuna liikmesriigid kõik soovivad ise maksude üle otsustada ja nii kui me isegi mingi maksudesse nagu läheme, praegu meil on näiteks arutusel on see Common Corporate, lühend on CCDB, CC3CDB, üks
see mul on praegu puudu, ma mõtlen, mis see common corporate, mis asi? Consolidated, jah, thank you. Et see on common consolidated corporate tax base, et arutada seda, et mis sinna maksude sisse üldse läheb, et isegi see läheb nii üle väga suurte kivide kändude, sellepärast, et liikmesriigid tunnevad, et nende suveräänsus on kuidagi sellest igal juhul riivatud ja see on see probleem ja ma ei näe ka, et see oleks väga ületatav. Just sellepärast, et ütleme, kui me räägime nagu üldiselt, siis kõik ütlevad jah, kui me lähme nagu detailidesse, et okei, see on nüüd see asi, mis oleks vaja teha, siis ei, aga võt ei, ärme seda tee. Et see on probleem, aga see probleem on pigem ikkagi nagu Euroopa Liidu nõukogu ehk siis liikmesriikide poole peal kui Euroopa Parlamendis. Suur aitäh, meie aeg kahjuks ei täis kiiresti nagu ikka huvitavate teemade puhul, et ma arvan, et omalt poolt me kindlasti jääb soovida, et siis robootika komisjoni istud tõstetakse reedavad neljapäeval. Ja ma arvan teiselt poolt, siit poolt saali teisele poole saali, et siis see sama, millega ma alustasin, et tehnoloogia on täna vaata, et sama oluline ühiskondlik küsimus kui tehniline. Ühe mündi kaks külge. Et küsimusi, ma arvan, ja arutelu teemasid jätkub meil ilmseks mitmeks aastaks. Aga suur aitäh veel kord. Ma loodan, et ühistumiseks.